pozdrav svima okupljenima. Hvala vam puno što ste došli, što ste pokazali da ima Hrvata koji brinu o svojoj domovini, kojima nije svejedno. Biću jako kratak. Sutra ovo što se potpisuje, to je čin, protuustavni čin, to je veleizdajnički čin. Tako je! Za to što će Josipović i Kosorica potpisati, oni će za to odgovarati. Milom ili silom. Ja ih molim, ja bih volio da to bude na miran način. Ali nažalost, poznavajući koliko su oni ogrezli u izdaji, u kriminalu, u lažima, u cijelim tim strukturama koje su uronjeni i u sluganstvu tuđinskom tom okupatoru koji nas okupira putem banaka i korporacija, cijelom globalizmu. Oni nama ne ostavljaju ništa drugo nego da se silom izborimo za našu Hrvatsku. Tako je! A to im nije pametna odluka. Bolje bi im bilo da se mirno povuku i da puste Hrvatsku onima koje je vole. Oni koji znaju da Hrvatska može sama. Oni koji ne žele Hrvatsku izručiti drugome na upravljanje. Jer govore da nema alternative dati Hrvatsku u Europsku uniju. Da nema sluganstvo alternative. Sloboda nema alternative. Hrvatska nema alternative. Hvala lijepa.